Quartier Kinyami. Nkaba mfise umwana nsanzwe ntunze muhira iwanje, adasanzwe yishoboye, ariko naciye nshima kubona yuko umwana nomutora kugira nawe ko ndamufasha. Uwo mwana wawe yaronse agashimwe? Yaronse agashimwe. Niba uvyibuka neza, ikibazo yishuye cavuga gute? Nta kibazo yishuye na Agashimwe karonse byagenze gute? Agashimwe yakarose kuko atishoboye. Atishoboye. Hama kino gikorwa, nk'umuntu yaherekeje umwana, washakiriye gute? Je ndashimye kandi baje gushimira ku Gasaka Welfare TV. Ndayishimiye cyane rwose ukuntu igize akigoro nk'aka mu gihe nk'iki, aho yiyumviriye ku babyeyi batandukanye hirya no hino batagira, bafise amikoro make, n'abana bafise amikoro make, bakabafasha mu gihe nk'iki. Urazi yuko muri ibi bintu usanga bitoroshe kugira urondere ibikoresho by'abana. Ubona dukwiye canke bizoba ngombwa ko mwongereza? Turashimye, turashimye uko bingana kose. Turizeye yuko ibyo tutabonye yuko biba bikwiye, turizeye yuko tuzogira natwe icyo dukoze kugira tubyongerere. Hanyuma rero, akajambo kari ku mutima mwobwira indongozi.